Ais matu manaskar, muhna kada na pasadu. Paliahna ta paliuni mas paisanpanas lipun sia aditu cas ubukdav cia, ai tu batu taun. Hai mastalun tu pun tu 大分事件, saulaupa kadau hai na aidin tu 1914. Hai mata sia kalingku cusi siang gugusiu. Na kauni mas tu pun na siampuk mas mainduduatan at mapishayap tu makua tu dia mata imita sias Bunun Tuda mailan tangus mas matu mamangan na siadau ambas mapasanpanak mas lipun. Na maisnasia patubuan 9 tu hanian, sausain sia patubuan mapusan 15 tu hanian. Isain tadau hai madan tan sia kalingkuking cusi siang, na kaunian nian mas lusan mas paisanpanahan tu di mas lipun tan isain sia taun cia 大分事件, saulaupa kadau hai na aidin tu 1914. Alang nitu, na musuk sidau uhayapan tu minikua tu dia mata sias paisanpanahan na lahaiban. 所以我想借這一次的機會，讓大家知道，我們要歷史還原，原來真相是我們是不堪他們的欺負，而且我們很多人被他們屠殺，這個集體屠殺、集體誘殺。 偶爾聽到我們長輩說，我們布農族是跟日本人纏鬥最久的民族，那只聽過老人家講，但真的沒有聽到太多比較實際的一些例子。 最後一個歸順日治政府的一個民族，而且他那個歸順的過程還不是投降，不是，是因為那個通譯官的，他不希望那個歷史的事件再擴大，在翻譯的過程，他用謊言，讓布農族不小心就歸順了日治政府。 Mada sias madadaingadan, maslikus mas busul tana siadau at, siainunu sias saput tana siadau, taihumis, mat musasasais hud mas davus tan. Isain sia 記者會 tan hang sia hai makuuni mas pislaitan masumsum. 這個槍吼，也要給它過那個火。可是說那個起火的話吼，那這個動物吼，山豬啦、水鹿，它會到那個去槍口那邊，槍口就是每年都要去槍。這樣我們才會打到很多獵物。對，會打到獵物了。 Paisanpanahan tu di mas Bunun mas lipun tan antan sia patungkan taun 大分事件, saulaupa kadau hai 1914 na musuhis tamiliskisai tadu tu sin'u ampuk, hai na ingkasain kai sia patubuan masan 14 tu hanian na malan 5. Mada sias isia asang a mainduduadan, nautu na kakan madav amin, musuhis kausain sia maitaun tu sias asang cia, isain cia musuhis amin miliskin masumsum. Mapishayap mas mailan tatangus tu isain cia tu mada katan na mailalangna hai nanitu sipungul masai tadu tu hanian. Alang nitu, na mapidaing masaitan tu sias wanpukan na siadau palihan siapat, na pishayapun na mada sias duma Bununan tu mada imita tu Bunun Tuda sias sinaduan hinayapan hai makua mada sian tu paisanpanahan lipun 大分事件. Landun mada tu dadung.